In Ard Sratha le Torlach mac an mí. An ribhtú díomh in Ard Sratha, bhanam go raibh mé ann. Sin é an balla is brealam, leis an drithid híos in san glann. Churú fáilte róta, bhanam go fáil nar churú. Ní ná nach an bhaintear buí, is ní maithad an brú ar an duhil. Nach muineann tú féin leis an bhearan, bhanam go muineann a chara. Bhí me bhaintear féin leis na glúinte ag chur futhú in Ard Sratha. Carna sa dimig se bhuaí, níl an dara hinsint tháinig na sasannig san líthe, thug bást an phobal go léir. Chur siad na tithe trí hinne, an aglis do leag siad go talamh, agus scris siad an réalaigh in éirde, ina raibh bhríos tíise cortha. An sin tar éis imeacht na níorlaí, ghabh siad an fearan ó na Gaeilge, agus tháinig an bhaintear ó Alban ar an mala glacadar shelf. Bé fám a bhráin nach mhuaras, agus méid dul thar bhráid, duine de chlán bheith conmé, an fáilte a chorrám san áit. Ach heas mé ar cnach na réige, gan óig de mo bhaintear ann, agus deachas go gróim ar an bhaile, is an drithid híos in san glann.